Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la kaula wa la quwata illa billah. Selamat sore untuk teman-teman pecinta suling dimanapun Anda berada. Selamat berjumpa kembali dalam kesempatan sore kali ini. Di waktu istirahat ini banyak yang muncul di belakang dan juga sekitar. Terima kasih untuk semuanya, terutama subscriber. Ada juga teman kita dari Malang, Ustadz Benggol, yang mana kemarin komen minta tutorial lagu Hitam Bukan Putih dari Mega Mustika. Yang mana kalau tidak salah lagunya main di D minor. Jadi suling yang kita pakai untuk yang pertama itu C dalam D minor dan pasangannya adalah F. Kunci yang utama adalah F warna minor, La sebagai Do dan La nya suling F sama dengan ada D dan pasangannya adalah C. Untuk yang intro langsung kita pelajari, yaitu pakai suling C. Seperti itu, jadi kita mulai dari Mi. Dan berakhir di D atau Re. Ini buka satu sama dan Re. Kita ulangi. Seperti itu kurang lebih. Jadi tidak begitu sulit untuk lagu Hitam Bukan Putih. Nah, suaranya polos, tidak ada oktav atau notasi yang sulit dalam penjarian. Agak silau ya, masih seperti itu untuk intronya. Sedangkan yang di interlude kita ganti pakai suling F atau kunci utamanya. Sekarang kita mulai dari C atau buka semua. Tetap akan berakhir pada nada dasar atau D. Ini D, La sama dengan D, suling F. Jadi kita mulai dari C atau buka semua. Seperti itu. Jadi mudah, tak ada yang sulit dalam lagu ini. Jadi cocok untuk belajar untuk kawan-kawan pemula. Bah. Jangan lupa ngopi dulu. Oke. Suling sita sih ngerak wong limo. Demikian untuk lagu Hitam Bukan Putih. Nah, nanti bisa kita cek pakai musik langsung biar teman-teman bisa membuktikan juga. Thank you.